Lokasi Sri Rurung ini di anu, di Pejanggik. Serius, serius, serius. Nah, itu tuh lokasinya di Sri Rurung ya. Di Sri Rurung. Oh.